Enerjimizi hep iyi şeyler yapmaya sarf etmeliyiz. Dağılmamalıyız. İnsanın belli bir gücü vardır. Belli bir zihni kapasitesi vardır. Belli bir fikri kapasitesi vardır. Belli bir aklı kapasitesi vardır. Belli bir mantıki kapasitesi vardır. Belli bir muhakemeye ait kapasitesi vardır. Şuraya buraya dağıldığı zaman insan esas yapması gerekli olan konularda yaya kalır. Yapamayabilir onları. Bu açıdan da ille de beğenecekler sizi, beğenmeyecekler, takdir edecekler, edemeyecekler, teveccüh edecekler, edemeyecekler. Bunlara bakmamalı bence. Elimizden geliyorsa biz susuz çöllerde su olalım ve ırmaklar gibi çağlayıp duralım. İsterse başkaları zehir görsün onu, içmesin. Biz ayaklar altında hep toprak olalım. Toprak ol, toprak ki gül bitiresin. Biz toprak olalım, mümbit toprak olalım. Birileri o toprakı mümbit görmeyip tohum saçmayabilir. Saçmazsa saçmasın. O mümbit toprağa biz elimizde olan tohumları saçalım. Birileri onu timar etmezse etmesin. Biz bulut olup insanların tepesinde hep onlara gölge yapalım. Sonra yağmur damlaları halinde başlarından aşağıya inelim. Onlar o mevzuda o suyu değerlendirme adına barajlar yapsınlar, yapmasınlar. Ona takılmayalım, kalmayalım. Biz sözün en suzişisini, en suzişi namelerle dile getirelim. Birileri kulaklarını ona tıkasın ve gözlerini size kapasın. Kale almayalım. Hep suzişi namelerle, suzişi bestelerle onlara suzişi nameler dinletmeye çalışalım. Biz kalemi elimize alalım. İhlas edalı, ihlas renkli, ihlas desenli, ihlas şiveli beyanlar döktürelim. Murad-ı ilahi bunun zemini olsun. Birileri buna iltifat etsinler, etmesinler. Bugün olmasa yarının insaflı nesilleri teveccüh edip onlara sahip çıkabilirler. Biz ayaklar altında ezilen toprak olalım. Yüzümüzü yerlere sürelim. İsterse onlar bunu takdir etsinler, isterse etmesinler. Biz ekelim, onlar desinler ki bunu biz yapmıştık. Biz barajlar oluşturalım, onlar arazilerini sulasınlar. Desinler ki bu bizim adımıza yapılmıştı hepsi. Önemli değil. Önemli olan insanlık için yapılması gerekli olan şeylerin yapılmasıdır. Ve bu arz etmeye çalıştığım şeyler bana ait olması itibariyle derme, çatma, döküntü şeklinde olabilir. Fakat bu aynı zamanda peygamberlerin sesi soluğudur. Ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecre illa ala rabbil alemin. Sizden bir mükafat istemiyoruz. Yaptık, ettik, ortaya koyduk. Sözdü, beyandı, zemindi, toprak olmaydı, mesajdı, hakkı hakikati duyurmaktı. Bunun karşılığında sizden zerre kadar bir şey istemiyoruz. İkinci mektupta Hazreti Piri Mugan, o Yasin suresinde anlatılan Antakya'da cereyan ettiği söylenen Habib-i Neccar Hazretleri, işte hangi peygamberin elçileri ise genelde Hazreti İsa'nın elçileri gibi söyleniyor. 2 tane sonra üçüncüsü geliyor orada. Geliyor o Habib-i Neccar, İttebi'u men la yeselüküm ecren ve muhtedun. Kendileri hidayet üzerinde fakat sizden bir karşılık istemiyorlar. Eğer uyulacak, arkalarından gidilecek birisi varsa işte onlar da bunlardır. Bunlara uyun. Beklentisizlere uyun. Yaptıkları iyilikler karşısında gözleri sizin üzerinizde olanlara, alkış bekleyenlere, takdir bekleyenlere, keselerini doldurmaya çalışanlara, havuzlarını doldurmaya çalışanlara değil. Uyulacak birisi varsa bunlara uyun. Enbiya-i İzam'a uyun. Onların halis varisleri, Ebu Bekirlere, Ömerlere, Osmanlara, Alilere uyun. Allah'ın 1000 defa rıza ve rıdvan onların üzerine olsun. O zatların varisleri sayılan Şahi Geylanilere, Hasan Şazelilere,
Mustafa Sıddık-ı Bekrilere, Muhammed Bahuddin Nakşibendilere, İmam-ı Rabbanilere, Mevlana Halid-i Bağdadilere, Şah Veli Dehlevilere, Hazreti Pir-i Muganlara, Şem-i Tabanlara uyun. Dünyaya geldiler adeta bir kefenle, giderken de bir kefenle gittiler. Geride zerre kadar bir şey bırakmadılar. İşte bunlar uyulacak insanlardır. Dünyayı gelip geçici bir uğrak olarak gördüler. Nebi beyanıyla mali ve mali dünya ma ene illa kerakibin istadalle tahta şeceretin thumme raha feterekaha. Benim dünyayla ne alakam var? Benim dünyayla münasebetim bir ağacın altında muvakkaten istirahat edip göç edip giden bir insan gibidir. Bir insanın haline benzer diyor. Böyle yaşayanlara uyun, böyle yaşayanlara uyulmalıdır. Böyle yaşayanlara uyulursa zarar edilmez. Bu açıdan da iyilik yapalım, etrafa iyilik saçalım. Fakat karşılığında onun onda birini bile beklemeyelim. Geçen de bir yerde geçtiydi yine. Bir mülahaza, bir mütalaa ile alakalı. Efendim, yaptık iyilik, bu tıpkı sadaka verme gibi, zekat verme gibi, iyilikte bulunma gibi, birini bir eve kavuşturmak gibi, birinin evine bir yol yapmak gibi, bütün bunları yaptıktan sonra ama kavli, ama fiili, ama tavırlarla, ama davranışlarla gözünün içine bakarken mimiklerinle ben sana yol yapmıştım. Hani ev yapmıştım ya böyle bile ifade etmek suretiyle minnetle yaptığın iyiliği iptal etme. Değersiz hale getirmiş olursun. Onun değer kazanması bu mevzuda senin o mevzuda tavırlarınla, davranışlarınla şöyle böyle bir minnet tavrı içine girmemene bağlıdır. Kur'an-ı Kerim diyor: La tubtilu sadakatiküm. Sadakat nişaneniz olan her türlü davranışı diyeyim, biraz daha açılımı açık bir ifadeyle, sadakat nişanesi olan her türlü civan mertlik davranışınızı ve tavrınızı elin alemin şöyle böyle başına kalkmak, yüzüne çarpmak, onları minnet altında bırakmak suretiyle iptal etmeyin. İrşadı da öyle yapmayın. Dünyaya açılmayı da öyle yapmayın. 148 ülkeye açılmayı da öyle yapmayın. 1000 okul açmayı da öyle yapmayın. Allah'ın lütufları sağanak sağanak başınızdan aşağıya geldikçe size bir asa gibi ikiye bükülün. Allah'ın nimetlerini hissetmenin, duymanın, idrak etmenin gereği budur. İki büklüm olmaktır. Bu aynı zamanda olan şeyleri kendinden bilmemenin gereği de budur. Hafizanallah. Size kendini Kur'an hizmetine adanmışlara ki en büyük dinamikleri onların bu adanmışlık ruhudur. Bu adanmışlara düşen şey odur. Ben onu yapamadım, yapmaya da gücüm yetmez. Fakat siz Allah'ın izni, inayeti, teveccühü, riayetiyle yapabilirsiniz. Allahümme efidh aleyna min havarifil ma'arif. Allah'ım drakşan çehreler ve gökçek yüzleri olan atiye ve bahiyelerini sağanak sağanak başımızdan aşağıya yağdır. Yağdır Allah'ım, yağdır ki yağdırdığın şeylere helmin mezit mülazasıyla doymayan fakirleriz bizler.